Oczywiście wielkie brawa dla naszej wspaniałej gwiazdy, dla Zuzi. Zuzia gra oczywiście dalej z nami. Zagramy teraz utwór... Zuzia jeszcze się rozkręci. Drodzy Państwo, zagramy Wam utwór, myślę, że też bardzo istotny dla naszej kaszubskiej kultury, bo skomponowaliśmy muzykę do pięknego wiersza słynnego kaszubskiego poety księdza Lona Hejke. Czuno na młeże, a wiatr letko wią. To ja zdałem na sam płeszcze, a joso śpiewały śmią. A czemu jest słońce tak smutne, a czemu łeno tak brnie? Już dzień co robi kłemutny, a młeże są zbiegnie. W dole na niebie ognisty ja ci mieć, a strach mnie chwycy za serce, a ciebie ja bym stąd precz. Tymczasem grom sarcestia piadzi łosko za stą, a szance wokół burkłyce tak jakby złe za kto sną. Wiatr zaczyna wybiącą żar sobie do dna. Płetwigo wyrzucą wały, tak jakby urma szła. A czerwono skieczy na łedza, stanko kramcą dnie. A jakby łed były sam wie, chce wyrzecyć mnie. Brawo, brawo, brawo. Słuchajcie, nie proście o bis, bo nie będzie. Koniec. Zawsze jest tak, jako trener to mówię, że żeby zawodnik chciał wrócić na trening, to trzeba tak kończyć trening, żeby miał jeszcze niedosyt, że powinien jeszcze. I tak samo jest z muzyką. Jeżeli chcecie do nich wrócić, to wracajcie, ale musi być pewien niedosyt.